Usekela mongameli ebezokuphendula imibuzo okokugqibela kulo nyaka kwaye umba obuphala phambili likamva lakwa-Eskom, nkampani leyo ecele ukunyusa amaxabiso ombane kulo nyaka uzayo. We've now also allowed municipalities, where possible, if they've got the financial muscle, to generate energy so that there's competition. If there's competition, I'm sure prices of electricity will come down. uMabuza uthi isigqibo sikamphathiswa wezimali uEnoch sokunqumamisa inkxaso-mali eya kwiinkampani zikarhulumente azizokumchaphazela uEskom. Wadlulisa wathi uyazixhasa iinkokheli zakwa-Eskom ukuba zisihlangule kule ngxaki kacimicimi yombane. Usekela mongameli wakhabile amarhe wokuba kukho injongo yokuyithengisa le nkampani yakwa-Eskom. Wabuya wathi oomasipala abatyala uEskom imali efikelela kuma-38 ezigidigidi zerandi mabahlawule. We have got almost 40 billion that is being owed, and that money must be paid. Kusenjalo usekela mongameli uthi urhulumente uzimisele ukuphucula inkqubo yokubuyiswa kwemihlaba kwaye nokuxhasa amafama asakhasayo. Xolelani Philip, SABC News epalamente.